APHLC Howraghat LA atum pherangke amei kangni. Diphu Dillai kacheleng atovar Rongplimplam along bike pen Swift a-car kachetong. Koilamati ahavar along tomon arve herai keklo pen kesung kepho ahemtun atum aphan District Disaster Management atum tarpaulin keron. Amar Jeevan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jeevan. Neli keso prai ningkan phli pho pleng-et lo keso abemar ke lason halo, je phung apong keso, phu chorot, phu mingmang, phu karting, lapen mek kechorot lason do. Keso diabetes akeso ningkan nerkep lo, dawai ta cho-olo, Guwahati ta keso chelang dam-olo, Dimapur ta chelang damlo, Diphu ta chelang damlo. Kedongka ke pharmacy thu ke dawai thu ke ne sinam detlo. Anta non abang ke laso dawai chodet pen ke asap chet do, ne bang ta yang chelo, chiklo jon dolo kecho. Klardak pen kachiniji aphan 7552645579 along humri iknon. Kardom, pini adap abirta angton pen arjupon iktha. All Party Hills Leaders Conference Howraghat LA Committee atum pherangke amei phaponsi ST Hills atum anke Janajati Dharma Suraksha Samiti Manch atum along che-odunde nangji pusi kepachinipon. Lapen latum ke STH atum aphan kethakji si keklem puta ningjepon. Kedamtang Therepo niphai 29 arni APHLC Howraghat LA atum Dongmukak along pherangke amei padopon. Bangso pherangke amei along alanglitum kethanpon lake Janajati Dharma Suraksha Samiti Manch atum ST atum dhorom chelarlote STH aman ingthan nangji pusi kehang padoponlo. Lasi lahai ke STH akhei atum aphan kethak phunsi hemprek kipipedetji abidi lo pusi jongpon. APHLC Tiripi Amei Organizing Secretary Kursing Timung, APHLC Howraghat LA amaiphu Suren Kramsa, kongchunbang Robi Singh Ronghang, Howraghat LA Women Wings amaiphi Resika Milikpi, Howraghat CC amaiphi Jonaki Tissopi, Diphu LA Organizing Secretary Prodip Bey, Howraghat CC amaiphu Kison Killing atum pensi bangso pherangke amei phapon. Janajati Dharma Suraksha Samiti Mancha pu organization atum halabangso nim mate dhorom religion amen pensi alangtum Khanapara along amei padolo je inglong aso akhei atum non kesung lo pusi alanglitum, ilitum inglong aso la Scheduled Tribe atum aphan, Hills Tribe atum aphan nangpalosi penang alam pachetonglo. Lasi halabangso amuluk pachetong along abangke itum kechengsi ke-ong ke kethek dam along abangke ilitum Karbi atum. Lasi halabangso Dharma Suraksha Samiti Mancha pu atum abang abangke a-aim abangke lake Christian atum aphan katarget dam pusi alangtum kethek dam along je minority latum dual a-benefit endet pu alam abangsi alangtum kipudam kejong dam abangke. Seta la kali nelitum ketheklong dam along abangke Scheduled Tribe mate Hills Tribe atum aphan minority a-endet pusi alangtum non akoi pipon non la kaprek la non. Kaprek aphan ta kali kejong dam abangke Christian atum aphan. Ke defamation abangke ilitum hala tu abang ke-ir dam kosonsi abang Hemphu atum ke-ir dam abangke itum lang kita na. Buddhist atum, Buddhist atum ta Buddha si art kene mati kechengsi ke. Lasi Buddha aphan kekroi atum, itum ta Hemphu aphan kekroi pusi itum ta non ke Hemphu jin pu. Lasi itum ta Karbi atum ta me pini pen abangke Hemphu jin pule itum klem na. Hemphu jin. Itum a-religion lake. Itum si Hemphu Arnam pusi kroilo kente. Hemphu le ave pulo tangte Karbi pu nangli chipudelo. Lalu. Athe kechengsi lo. Karbi atum along ke. Lapen itum la nim amen pen pini Karbi Anglong Autonomous State kelong ida labangso religion alam pen lok si itum non Hemprek kelong ik. 1969 ta pulo, APHLC atum a-leaders atum an ke Christian saide pu amat itum Hills Autonomous State itum dengdunde. Jongsi labangso Autonomous State dengdetlo pulotangte Christian cheman-etji pusi halabangso ta itum aphan nangpalulo. Lapen Karbi pen kaprek anim ke kirim atum ta do-o non, ne jongdamdetlo kaprek atum aphan ke. Sita non haladak kedun a-Karbi, Karbi longri 12 habe atum halabangso amei kedun along abangke itum nangpachumimelo. Longri 12 habe atumsi pini Karbi anim, Karbi ajutang kapangtang atumsi RSS atum along kedun thurong pu abangke lake itum aphan here meme asonsi thekdam longlo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo niphai 29 arni arni kangsam porphai 3 ra achitim apor malom Diphu Dillai kacheleng atovar Rongplimplam Archim School athengno adu kekek along bike lapen Swift a-car kachetong ajok bike kevek abang areng ahu kesonang. Bangso along bike Splendor registration number NL07 EB 1328 Diphu anat kedambom lapen Maruti Swift Dzire registration number AS09 D 9135 Rongplimplam anat kepangno kedambom ahutsi hin hin angbong kachetongpon pusi birta longpon. Halapu Manja Police asaikhi pen nangkepachinidun ke bike kevek abang Moti Kumar akeng kachinglok dolo. Lapen aphi kachethapdun abang ta areng ahu solo. Tongsekot pen ambulance aphan hangsi DMCH along an ponlo. Labanghini ta Dimapur asor pusi pangthekponlo. Kadokave asai Manja raikom saikhi pensi cheparidengponlo. Halapu rong asor pen nangkepachinidun ke kedamtang ta labangso adim tovar adu kekekpik ajoine kachingkoi aphong aphong do-olo. Lapen banghini aphai an apran ta kedamnang ta dolo puta nangpachinidun. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati havar along kedamtang Therepo chiklo niphai 28 arni anerlo porphai 10 apor menmen tomon arve kethe ahut herai keklo pen ajok penang an ahem asarnung kahingno prithang anpinlo. Labangso kesung karjulong pen tongsekot pen District Disaster Management Silonijan Circle, FO, Bijoy Tisso lapen ari sangho atum Koilamati ahavar kesung kephovek adim aklong along an paledamsi tarpaulin pi pajirpon. Pirthe along badu amonit ta kesung kepho apor chipu thekthe, mate chichinine. Bonta kesung kepho atum aphan kerap kipi henlo arnam pen suri suri ahirjume kedo asailo. Lasonsi Koilamati ahavar along kedamtang Therepo chiklo niphai 28 arni anerlo porphai 10 apor menmen tomon arve kethek kevang plut ahut Koilamati ahavar along jasemet pini an aphai kiri ketarli pen kelongpon lake don 1000 adon aphai letanglo pusi tomon arve kethe herai keklo pen kesung kephovek aphai longpon tanglo. Kesung kephovek abirta longsi tongsekot Karbi Anglong District Disaster Management Silonijan Circle, FO, Bijoy Tisso, ari sangho lapen mondol atum anta cherap chetodun. Kardom, pidunjirlo, kardom. Neli men Samson Ingti, Koilamati pen, lapen non neli kedo Koilamati havar alongsi dolo, patumi Therepo achiklo niphai 28 arni anerlo porphai 10 malom pen tomon, menmen tomon kethe herai nangkeklo pen ajok penang an ahem asarnung abangke prithang asonlo. Sarnung chot lapu kali, kove arong, lapen phengnu arong, lapen rubber arong an tame arvo ingjui thang asonsi do, lapen labangso aherai keklo pen ajok penang an arat atum ke ladak duk kesung dolo, hem arlo chamlaplo, peri chamlaplo, lapen kesangji aphan tame akeduk kesung asonsi dolo. Lasi labangso abirta kelong pen District Disaster Management Silonijan Circle atum pen patumi lom nanghumrilo, lapen pini an tame nanghumri bom adon adon lapen agangbura rong asar along SGB atum along nanghumrisi labangso keduk kesung atum along kahumri dam dolo. Therepo niphai 29 arni anke arong arong rong asar atum along hem asarnung herai keklo pen kesung kepho atum aphan edon pen tarpaulin epak keparon ponji aphan kerap paledam rintilo. Lapen labangso kesung kephovek adon aphai atum aphan compensation akerap sorkar pen kerap kipi ponji aphan documents hangpon bomlo. Kenangsot a-documents lake longle patta, Aadhaar card, PAN card, bank passbook haihui methang methang arong asar hem along thondanbomlo. Labangso kesung kephovek arat atum pen compensation nangkerap serakji aphan choningripon. Athela pini edon pen tarpaulin epak pakni nangkepi krai pen ke ningkan ningkan lele, lasi hem asarnung tin mate tangka setame nangrap serakji aphan pachinipon. Athe arve jongsi janglote kedukdet atum sungkrungpo. Lapen halapu ihin anparta osomar lo kecharli aphan admission, uniform, kitap kenam pen kedanglok matha kesung angdengsi dolo puta chethanpon rinti. Pen havar kacharli atum aphan nangkerap lapuson chehangdunji aphansi mathalo. Athe abang ke neli hem asarnung dothai avepinlo, non amat ke chiri ta, chiri tong thekthe lapen chiri ke havar sai ta avedetlo. Lasi nanglitum aphan kangjinso lapen kanghon nangpiji aphansi nanglitum aphan chiningridunlo. Imnai pita ning aronglo sitame lake hem chidip idor de mati lasi. Ting ason de nangpi son de ning arongji. Ting ason de. Te nanglitum la document pini thondamlo ma arong angbra lo? Thondamlaplo, PPC ke nangji an ma thondamlaplo sitame. Mo nanglele det sita. Longle rappetpo. Nanglevek nangpo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Nilip MAC constituency keparlopon Panjan Sam Hanse arong, Poisa Ingti arong lapen Tebok Terai arong kadokave rong kep pen pangrumpet pen don 160 amekar atum aphan han an chotun chodang alongthu Holistic Life Transforming and Empowering Community mate thihek pen HLTEC NGO atum longthu isi along sika 300 anam ke-enpon pen keron padoponlo. Labangso alongthu ke-endunji atum an kecheng pen Aadhaar card a-documents lapen ka-apply dun anam tangka sika 50 an pidunlo. Laso aphi chiklo jonni jonthom aphi puthot Holistic Life Transforming and Empowering Community pu NGO asong atum longthu nangji pu apply duntang ahem adon adon kahumri dam pen longthu paledam rintilo. Bonsitame labangso longthu keronpon along penang an arat atum aning kangsamse mate ning kephodamde sitame dokoklo. Rong asor nangkepachinidun ateng ke labangso alongthu keronpon ke akejoi ma pusita non longthu nangkele apor abangke ihum along tangka sika 300 anam an pidun nangkoklo. Penang an NGO atum ke akejoi pensi keronpon bonta pini ke nelitum ke sika 300 pensi chonamdun nangkoklo pusi Sam Hanse arong asar lapen longthu kelongdunvek arat atum pen ningjepon. Kelong dolang ma mante la-anvet la? La-anvet. La-anvet la dei. Te nanglitum, nangli rong asar seta nangli ke la longthu isi anam abang ke sika 300 tangka pinangkoklo ke dei? Oh, pinangkoklo sir. Non ni. Longthu isi longlo lapen 300 lo poisa pide. Kejoi kali ma? Kejoi kali. 300. Choprang men chethapdun ta 50. Lapen halapu NGO asong atum aphan pherangke atum karjupon akejoi pensi keron ma mate anam penlo pu karju ahut kethan kepachinipon ke form ka-fill up kecheng ahut along pen ke sika 50 lapen along pen ke sika 20 an anam enponlo. Pini ta longthu keron ahut setame isi pen tangka sika 300 ke-enpon nangkoklo. Athema gari anam lapen sai keklem atum kecho kejun aphan rat atum along anam chohangpon nangkoklo pusi than pachinipon. Rong kep bak ron jam. Ko-an a-piece do? 260 piece do. Kalang dei. Te la ke akejoi binong mante pining bhara bharu aphan pu nangtum enpon do ma? Oh, labang ke en nangkoklo. Mane labour ta dokok mati. Lapen gari bhara ta dokok. Lasi 50 rupees abang enlo. 50 rupees. Kali pini abang nangtum la keron ahut la rat atum aphan kipi ahut ko-an nangtum? 300 endetlo. 300 endetlo dei. Hadak pen 250 vanlo mati. Anke dak abang. Ke la 300 anoi pu abang nangtum a-funder si nangtoi ma mante nangtum ahin pensi? 300 en. Funder atum pen le toi. Nangtum a-funder amen pila? Johin Engleng. Johin Engleng. Lapen Manik Ronghang. Lapen lapuson keklempon lake Holistic Life Transforming and Empowering Community a-NGO ahemphu Joyhin Engleng lapen Manik Ronghang atum kapinkhatpon atengsi keklemponlo puta NGO along sai klembangphu Sunil Ingti lapen Harbamon Rongpi atum chethanpon. Hedi. Mane itum la gari apharman, gari, pini ko-an lo van ken, keronji aphan? Itum 261 piece van. Kalang dei. Ante la hula dak pen ke la 300 envek nangji pu ma mante, akhei lo katebok lapuson do? Lake kalilo, kadokave ta hadak pen order ateng lo. 300 abang ke. Jong helo seta la-an avelo. Jong kote helo. Bokher seta 300 mo kali. Kalang lo, 300 avelo. La nangtum pini a-funder, NGO funder amen pilo? Johin Engleng. Johin Engleng. Ahem nala? Ahem abang ke Diphu ba. Diphu di. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Kedamtang Therepo chiklo niphai 28 Durmi arni Meghalaya Chief Minister Conrad Sangma ahin pen pherangke athengno kethan pon ke, kevangjilang arni prapjin pen Assam lapen Meghalaya alongri adui ahoi along longthrok kacharvo sai adim monsam lapen kethirklok adui ahoi kepado ponji aphan Assam government pen kachingki kachethan pon pado ponpo. Lasonsi labangso pherangke amei ahut pining asengkan angbong amatsi kacharvo sai longthrok Assam lapen Meghalaya adui ahoi along abangke pajut ponvekpo. Kachingki kachethan ke pado ponbomlo sitame aron ateng pen kachingki kachethan asai ke non kevangji Jangmi lapen Aru chiklo angbongsi kepangcheng ponji aphan chesik ponlo. Jongsi Regional Committees atum angton pen kachingki kachethan ponji aphan kachesik tanglo pulote kachingki kachethan abang pangcheng ponphitpo puta Conrad Sangma ahin pen than pachini ponthu. Labangso ningkan 50 sose ajak keding Meghalaya lapen Assam adui ahoi alam ke kepajut ponserakji aphan pura kedamtang aningkan Therepo chiklo si Delhi along lamdon chetok damlo. Labangso lamdon along Assam Chief Minister lapen Meghalaya Chief Minister atum Union Home Minister Amit Shah athengno si Ministry of Home Affairs asai hem along adui ahoi alam ke kepajutji aphan lamdon kachetok pon along ridak chipi rintilo. Assam lapen Meghalaya Chief Minister atum Ministry of Home Affairs mate MHA athengno chiklo jonni aphrang pensi draft resolution kipi pajir pado ponlo. Laso aphisi Arkoi chiklo niphai 31 arni kangchap lapen ingphai pame aphi lamdon pachetok ponlo. Labangso lamdon along Assam lapen Meghalaya adui ahoi kilometers 964 an ajak keding along kadokave long 12 adui ahoi alam ke kedo along an monsam lapen kethirklong adui ahoi kaselam ponji aphan kachesik pado ponlo. Ajak keding klui pen adui ahoi alam ke kedo pon kilometers 37 alongle along pen Assam atum kilometers 80 an cherai dunpo. Lapen akele kedo an abang ke Meghalaya aphansi pek pondetpo. Pini arni lapuson adui ahoi alam ke nangkeklang pon nangkok atheke 1972 aningkan ahut Meghalaya Assam pen chehek ponlo. Halaso ahut klardak pen lapupo ahin sitame adui ahoi along kalakha kachepaklar pon kavedet ajoklo. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.